Don atum, alam abangke nanglitum aphan neli non along video pi apotsi van longledet ma pulote neli la neli studio non akimi keselam, laso apotsi nanglitum aphan neli video ta nangvanpi longledetlo. Alam abangke neli kemang ajir ringpiklo, neli studio selam pame pensi neli video selam ik ya si nangtum aphan kematha pensi neli non nanglitum along ko non video nangtum aphan nangvanpilo. Nanglitum aphan video nangkevanpi longledet ke neli penang an ajak keding ke lasonlo. Pi apot ma pulote neli aphrang angbong nangke neli kecho video paklanglo alam abangke, sitame hala ta isi content pusi neli matha pensi kejoklo, sitame hala abang neli akaprek si khuliji, sitame neli la studio tangte ko ma halason la kecho kejun a-video si nangtum aphan paklang rong pilo alam abangke. Sitame non abangke pura studio tanglo, non ajo apor non kang ma 9:30 lo neli ke-shoot ta. Sitame non abangke ajo le shoot, anerlo le shoot, sitame non abangke video abangke ining hang aling shoot melo. Pi apot ma pulote neli la studio si non abangke pura ajo anerlo shoot melo alam abangke non abangke. Lasi keme kelanglo abangke lang nanglitum la comment along nangpi dano. Pi apot ma pulote neli studio keselam mane kemang ajir ringpiklo, studio mane tang nangji, lapen ako neli studio arlo si neli mane lam abangke ilitum kachingki kachethan abangke ladak studio arlo si pachokdetpo pu alam si neli abangke laso video nangtum aphan non abangke nangthan laplo, nangkethanlo, lapen ako neli non pura tang pame pani kali kan, sitame asap o 100% pen mane non abangke 20% lo alam abangke non 20% mane lasonlo, ketangte si ke-ong pule pu dari chok, pi apot ma pulote lapu la angsong ta neli ceiling ngai ta chelogai longlelang, lapen pu side nangta neli khiriki na tangte lang alam abangke di, lasi alam abangke lalo. Sitame non abangke lapu anung background abangke ketang si onglo, lapen ko angsong light mukha ta ketang si onglo. Matro non ma la ceiling ke la lapu neli ahin arem abang ason khiriki hai tangte lang, lapen ta inghap hai dolang. Alam abangke studio along pulote penang an hormu hai ka-stock doji, alam abangke lasi mo osomar atum pine pine patik dada pulote neli bostu ador sudak kenam saide alam abangke mo phalang adak pulote problem ji ma doji, lapen ko ali mali atum ta vangji, lasi mo lapu direct osomar aphan de aphansi lasi non safety aphan la inghap abang tangte lang alam abangke, la inghap tanglo pulote khiriki ta tanglo pulote puna abangke kalamar klingpo. Jitia neli ning hang, hala sudu si neli video abang shoot dampo, anerlo ta chok, ajo ta chok alam abangke. Lasonsi neli kemanglo, lapen ko pachun ta pachun dekpo, non la penang an kechun dolo alam abangke. Nanglitum aphan jongsi mo la tang laplo pulote nanglitum pura full video koson pensi neli keselam ma, neli studio a-size ko-an the ma, adim ko-an the ma, bi ma nangtum aphan paklang lappo. Lalo alam abangke. Lapen nangtum aphan kachingki kachethan abangke neli laso video abangke aphrang abang ke neli vlog si selam lang. Sitame vlog selam abangke pi apot ma pulote angtan dam nangkok ti alam abangke, lasi neli abangke non abangke angtan abangke damdelo. Dak hem tot lun pensi pine itum kachingki kachethan mane la business aputhak, ilitum business kosonsi klem nangji ma, lapen adam jumhek pen kosonsi itum business tulal chinidun kemeji ma, lahai si chingki chethan pensi nangtum aphan laso channel along theklongpo. Lapen ako duslang, ilitum la kulat kechobidun aphai abang pi apotsi kom rem ma pulote, la nanglitum laso channel alongsi penang kachingki kachethan abangke dopo. Neli kaprek kaprek video ke konane politics an kesorsa dunji tangho, politics an amo party me-o, amo party ke hingno-o pu neli lahai kesorsa dunji aphan ke neli lahai abangke neli mathathe. Lake rat atumsi chinipo, pi apot ma pulote neli politics amonit ta kali, neli apor pute jong-onpo la nelo, sitame neli amo mesen amo hingno tame jong-onde, politics along ke neli angbong si jong-onde. Ako neli kecho chejok dunji ta neli ko koson wan mane neli politics kepathu amonit ta kali. Si lahai alen along ke neli majok anta sorsa dunde, majok anta ro dunde, alam along ke neli la neli kam cheklempo. Sitame la itum kulat kachobi koson neli kulat kachobidun pensi mane ilitum piso iso chepangreng ma lahai si neli laso channel along ke nangtum aphan nangthan ponji, chethanji, lapen neli kethek ason an si neli ta nangthan thek choji. Sitame nanglitum kethek, neli kethek thelong pute nanglitum nangpakeng pon nang, nanglitum ta lason than noi laso a channel along lason lam than, lason than tame nanglitum ketheklo pulote la comment along nanglitum nangtokdun ta chok alam abangke, anke neli ta nanglitum kethek mon neli la nangcharlidun longpo. Si chethan seroi nang alam abangke. Neli la-an kepading-uji kalilo nonke abangke, sitame ilitum pi apotsi video neli vanvedet ma pu laso aphuthak si neli nonke abangke nangtum aphan nangthan chotpo. Lasi alam abangke continue video vanji non abangke mane regular hedi mane son ek din gap pen nangko ekta video lason aphansi neli non abangke anke bor-ipo, pi apot ma pulote video kevanve ta ne penang an ajir dinglo. Lapen nangko laso channel alongsi neli kevanve chot, alam abangke ne kaprek kaprek a channel abangke neli kam klem boi hala abangke neli mane nangthan thekthelo, alam abangke ne hala aphi ta neli silver button ta dolo mati di. Nangko non ekta dolang, hala ta non apply longdakpo. Alam abangke ne hala halahai channel abangke nanglitum aphan ne nangthan thekthedetpo, hala abangke pi apot ma pulote ne hala kaprek neli a channel halaso a channel kangpi le kaprek do, hala abangke faceless channel kali, hala dak abangke just isi voice record chot hala abangke penang an dolo subscriber abangke neli la non abangke neli nangtum aphan nangthan thekthedetpo alam abangke. Family channel hala abang asap sup the tangtunlo, hala abangke lasi neli nangthan thekthedetpo. Hala ke nangko neli majok ta nangchinidun abang ta pudamet pulote nangchinidun abang avelang halahai abangke. Nelitum dak hem isi, nelitum pinang song bong sila abangke chechini chotlo, laso channel abangke. Mesen a content nangtum aphan nangvan aphansi neli anke bor-ipo, lapen nangko nanglitum la kecho video abangke nanglitum non neli akimi ingpuipo, labangke hala pu non neli aphrang nasi hala abangke background ta dopo hala ta. Tangtelang, lapen si alam abang hala abangke tanglo pulote la kecho video abang nangtum aphan neli la neli video alongsi nangtum thekpon longpo alam abangke. Lasi channel amen ta neli ingpu pelang, alam abang nonsi sik dang bomlang, hala lapu studio abang di, la background abang mesen ning mati di, alam abangke la screen pe hing lok ya demang neli jumatha thelo. Pi apot ma pulote hala abang di video quality me-o-edet tik, lapen ko plus halason abangke la screen pe kehing di halason lapu tumon kepon pon dokok tik, lapen ko la anerlo si shoot dek nangkok tik, alam abang ajo shoot no. Non abang ne anytime ne shoot cholo, ajo cho, anerlo cho, ding hang ne jero le thur kui ne non ma video solani pada choklo alam abangke non ta ne 9:30 lason si non ta shoot lo ya. Si pini abangke la-an avelo, nanglitum aphan pi apotsi neli video nangvan pilongledet ma pulote la neli studio si salam si nanglitum aphan nangvan pilongledetlo neli kaprek kaprek asai ta dokoksi. Si non abangke continue nanglitum thekpon longpo laso channel along lasi. Pini abangke la-an avelo, mo next asin along nangsi dong nang, tumi thang le, kardom.